Ekmek alsanız iyi olur. Bir de sana bir şey söyleyeyim. Sana bir ihale vereyim. Şimdi bizim evden biri çıkacak. İsim vermek istemiyorum. İsmi bir mal. Öyle partına vurup böbreğini al. Gıcık olayım ha. Gıcık olayım. İhale sende. Böyle partına vurup böbreğini al. Kakko, insan doğar beşikte, mezarda yatmak için ve kahramanlar can verir, yurdu yaşatmak için. Ağzına sağlık. Ağzına sağlık. Sağ olasın. Ağzına sağlık. Üzerimize ne düşse söyle, Eyvallah. askerler emrinde. Eyvallah.